a Elena Petkova. Mogoita Villa de Quín, Opa Clement. Tercer cambio de la Sociedad Deportiva Ibar, la jugadora número 20, Mireia Masegur, abandona el terreno de juego, siendo sustituida por la número 22, Opa Clement. Dituzte, venga, txalo, ye, ¡aupa Eibar, gora Eibar! Barruan, eta zuen txaloak.